Көзілі күңел күзгісі. Көзілі фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Сен юк шақта сенің юклығың бұршымаса, әгерде, сен бар шақта да ол кіші үшін мөһим болмайсың. Шулай ма? Шулай дейсіздер кебек тойылар. Ни үшін алай башлаймын бүгінгі тапшыруны сыңырақ аңлашырбыз. Вақыт яшау қадіріне үйреті, яшау вақытының не қадірлі екенін аңлады. Туған тіл дулқынарына күйленгенсіз, көзге көз қарашып тапшыруның шираттағы шығарылышын тәқдим ете. Аны алып барушы, әзірлеуші Зифа Нагаева яқынырақ келегіз. Бик қызықлы болашақ. Хайырлы сәғатті деп дәшәп телевизор қараушыларымызға һәм бүгінге геройыма. Хайырлы күн, Гүлназ. Хайырлы күн, Тиопай, хайырлы күн, тамашасылар. Шундай матур аралықта бірге дәрреу ижат етіп, ижатқа ешкіне кейінге яғымлы тауышларың білән кіріп, бик көп кіне аралықта халық көңіліне яқынайып, алдыңда шығып күн алған құяш кебек юғалып тұрдың. Башқалар білән бір рәттен, сені яқын көргенлер білән бір рәттен Зифапаңда юғалтып алды, бір не қадар бұршылып та тұрды. Шуңа күрә мин тапшыруның башында шулай башладым. Чөнки юк шағыңда бұршылсалар, бар шағыңда да син бу яктагы синең өчен изгәләнгәннәр өчен кирәксең, димәк. Аңладыңдыр мине, Гөлназ. Инде әйтергә кирәк, иҗатның гөрләгән вакытында бит алып барырга кирәк, барында параллель рәвештә тормышка чыккансың икән, гаиләлесең икән, бәбиләр үстерергә беренчесен алып кайтып матур гына күтәрелеш булды. Аннары инде син юк булып торган вакытта икенче бәби алып кайтылды. Һәм бу аралыкта инде иҗатка да берникадәр синең тарафтан аралык ял бирелде. Һәм бәби дә үсеп килә, үсеп килгәнен без беләбез. Сүз сиңа ни өчен әйтерләр Гөлназ югалып торды икән? Ысынлап та мин оҙаҡ ҡына 10 йыллап сәхнәгә сыҡманым бит инде бит. Үҙемде әсәй булараҡ, ҡатын-ҡыҙ булараҡ ғаиләмә бағышланым, Зифапай. Балаларым әсәйле үҫһендәр тип бит. Күкрәк һөтө имеп үҫһендәр. Бөтә үҙемде балаларға, ғаиләмә бағышланым дип әйтәм. Балаларымды, улдарымды үҫтереүгә бағышланым. Шулайыраҡ. Һәм инде тормош иптәшем дә минең ошолай дип йырлап йөрүемә бирәк ҡаршыраҡ булды. Уның сәбәптәре шулай. Сәбәпләрен тағында бик ул ҡәҙәр теге ауырттыра торған җирләрен шығару нәүбәтеннән түгел, фәҡәт кирәкле булған мәғлүмәтләр өчен генә ҡабат ҡайтарырбыз, ләкин инде мин үземдә яңалардан белешмә аласым килә һәм элекке ваҡыттараҡ булған тамашашыларыбыз арасында, сине белүселәр арасында да яңарту дөрес булыр. Бөрө шәһәрендә туып үсеп, Мәчетле районы Тайыш ауылында үсеш алып киткән ҡызыбыз. Әйҙә бәләкәй чаҡларға бергә ҡайтып китик. Әйҙәгеҙ, Зифапай, минең бәләкәй саҡтарым тыуған ҡалам Бөрө ҡалаһы бит инде, бит барыһы ла Ботайҙар, Мәчетле районы Тайыш ауылында тыуған тип тә уйлайҙар. Улай түгел, мин студенттар ғаиләһендә тыуғанмын. Әтейем менән инәйем физика, математика бүлегендә уҡығанда танышҡандар да, һәм бына ошондай Гөлназ тыуған, Зифапай. Студенттар ғаиләһендә тыуғанмын. Һәм инде оҙаҡ улар уҡып бөткәс, әтейем менән инәйем Мәчетле районы эшкә үҙенең әтейем тыуған яҡтарына ҡайтып киткән. Ни өсөн ул анда ҡайтып киткән? Ҡартнәйемде ҡарарға кәрәк. Ҡартнәйем яңғыҙ, әсәйһен ташлай алмай бит инде улы. Шул барыһын да уйлағандарҙыр инде үҙенең тыуған яҡтарына мәктәпкә директор булып эшкә ҡайтҡан атайым. Шулай итеп, минең баласаҡтарым шундай матур, үҙебеҙҙең матур тәбиғәт теле барғанығыҙ бардыр бит беҙҙең яҡҡа. Мәчетле районы шул тиклем матур, ауылда урынлашҡан, Тайыш ауылында мин баласаҡтарым ошо ауылда үтте. Бер яҡта бит инде ул Мәчетле районы Тайыш ауылы, бер яғында тау, бер яғында әй буйы, бер яғында ыҡ буйы, шул тиклем беҙ
матур итеп һыу төшеп, шул елгаларды әйменән ык буйдары кушылган урында гына безнең Таеш авылы тора бит инде. Баласактарым шул тилем күңелле, рәхәт үтте, атайлы, әсәйле булып шат баласакта үстем мин апай. Ничә бала үстегез гаиләдә һәм менә бу сәнгатькә тартылу, җырга тартылу кайсы яктан, әти ягынанмы, әни ягынанмы? Минем инде әйтәм икән, әтием дә йырлай, ул инде мәктәптә шундай директор булса ла, өйдә кайткас йырларны ярата, йырлай торганын, сәхнәгә сыгып болай итеп йырлаганын иҫләмәйем. Өйдә йырлайҙарны, инәйем дә бик матур йырлай. Безнең яҡта инәй тиҙәр, әти тиҙәр, шуңа аптырамаһындар. Шулай һөйләйем, нисек бар. Ныҡ яраталар йыр-моңдо. Йырлай торғайнылар, ҡарттайым минең йырлай торғайны. Борай ҡарттайым, беҙҙең инәйем минең Борай районынан, Ҡайынлыҡ ауылынан. Борай ҡарттайым ныҡ матур итеп йырлайны, беләгеҙме, оҙон халыҡ йырҙарын йырлап ебәрә. Беҙ ҡунаҡҡа барғанда иҫләйем, бәлки саҡтан йырламайынса, менә аның ултырғанын иҫләмәйем. Шул тиклем йыр-моңға яҡын. Инәйем яҡтан да йырлай торғайнылар, әтейем яҡтан да йыр-моңдо яраталар. Менә шулай үҙҙәре математика уҡытыусылары булһалар да, беҙҙең өйҙә гел йыр яңғырап торҙо. Яшьлегебеҙ хәтирәһе, бүләк иттең сирендәр, оялып ҡына үрелде, ирендәргә ирендәр. Табыштырһын йондоҙло май, ҡауыштырһын сирендәр, ғашиҡтарҙы беҙҙең кеүек, матур барулы тиһендәр. Табыштырһын Синең сәхнәләрдә матур итеп җырларың белән чыгыш ясаганда күзәтелә килә иде. Син татар телендә дә матур итеп җырлый идең, башҡорт телендә дә матур итеп җырлый идең. Кайберәүләр хәтта ничектер сорау билгесендә калалар иде. Бу юктан гына түгел әле. Синең гаиләдә берсе татар, берсе башҡорт милләтенән. Мин менә ошо ике милләткәлә бәләкәй саҡтан бер яҡта татар теле, бер яҡта башҡорт теле бит инде. Башҡортса һөйләшәм үҙем, башҡорт мәктәбендә уҡыным. Ике милләтте лә ныҡ яратам, хөрмәт итәм. Ике телдә лә йырлайым, Алла бирһә. Менә шул тиклем йырлайһым килә ике телдә лә. Менә шундай уй-хыялдар менән. Бүгенге көннән алып, әлеге аралыҡны ҡарасаҡ, сәнғәт юлы бит инде кешкенә шаҡта ҡайҙалыр, кемнәр алдындалыр әйтеп үтәрсең, җырлауҙан башлана. Һәм ниндидер бер-ике генә тамашасы, анда Таеш ауылы халҡымы, күрше-тирә-яҡмы сине күреп алып, ай-һай, бу ҡыз әртис булмағайы, диләр бит инде. Аннары менә шушы юл сине сәнғәт академиясына ҡәҙәрле алып килгән юл. Шушы аралыҡта җырсы булып китәр өсөн кемләр кешеләр бирҙе? Ҡаян илһам алдым һәм кешкенә чаҡта җырлап киткәнеңне хәтерләп үтә әле. Бәләкәй саҡта бит инде Таеш ауылында беҙҙең бына хәҙер Өфөлә балаларҙы ҡайҙа ғына йөрөтмәйбеҙ бит, һапай, ниндәй генә кружоктар юҡаймы. Ауылда бит инде андай нәмә юҡ. Ауылда йыр, бейеү бөттө шуның менән әйбет. Беҙҙең Рәмилә апай Вахитова инде ул мәрхүмә, беренсе минең уҡытыусым, йыр дәресенән шул мине йырларға өйрәтте. Беләһегеҙме, менә шунан баянда уйнай торғайны бит инде Рәмилә апай. Шул баянын алып, мине баянда ла уйнарға өйрәтте, апай. Шунан һуң әтейем миңә баян алып бирҙе. Аның башы шулай башланды инде. Былай ауылда ҡыҙҙар менән элек күп уҡый торғайныҡ, беҙҙең балалар һаны күп була торғайны. Менә беҙҙең 77-нсе йылдар, 79-нсы йылдар ҡыҙҙар, малайҙар күп кенә. Беҙ инде ауылдан ауылға ишә күсеп тә йөрөнөк. Әтейемде ул мәктәпкә директор итеп ҡуялар бит инде. Яңы-Мишәр ауылында, менә итләйем, 1-нсе классҡа Яңы-Мишәр ауылында бардым. 10 ҡыҙыҡай, 10 малай уҡыныҡ, апай. Бөтәһендә ҡыҙ малай итеп, матур итеп ултыртып ҡуялар бит инде. Әй, күңелле була торғайны, шул тиклем оҡшайны. Ул ауылдан күзәһе килмәй йылағаным әле һаман хәтерҙә. Ул ҙур ғына ауыл, Яңы-Мишәр ауылы. Шунан инде әтейем өй һалып, үҙенең төп ауылында, Таешта өй һалды. Өй һалғас, беҙ күстек тә әтейем шунда эшләй башлағас, әтейем менән инәйем инде.
Ул авылда ла йыр-моң беҙҙең гел булды. Ҡыҙҙар менән шул бейеүгә йөрөнөк бергәләшеп торып, парлы бейеүҙәр, шундай малайҙар менән ҡуя торғайнылар беҙгә. Шул парлы бейеү тигәс бер иҫкә төшөп китте. Парлы бейеүҙә сәхнәгә сыҡтык бит инде, бер байрамға әҙерләнәбеҙ. Шәп кенә итеп бейеп йөрөгән ваҡытта минең юбкам төшөп китте, апай, беләһең. Ул 2-нче класстар булғандыр инде. Шунан мин шул юбкамды күтәрҙем дә кире сығып киттем. Кире сығып киттем дә, хәҙер парһыҙ йөрөй бит инде минең малай, яңғыҙ бейей. Мынан минең матур гына итеп эшләп бирҙеләр дә булавка менән тегтереп инде. Сығып парлы бейеүҙе тамамлап ҡуйҙым. Шунан һуң бөтен сәхнәгә сыҡманым, Зиф апай. Бөтен сыҡмайым әйтә. Мин оялам, минән көләләр, ғәрләнәм тинем бит инде. Өйҙә беҙҙең анда инәйгә тауыш, әти әрләшә, менә ҡыҙыңдың юбкаһын матурлап бирмәгәнһең ти бит инде. Шундай бер ҡыҙыҡ хәл булған, иҫтә ҡалған. Шунан барыбер йырлай торғайныҡ, концерттарҙа төрлө 8 март булһынмы, 23 февраль булһынмы, беҙҙең шундай матур байрамдарҙа беҙ йырлап, бейеп үҫтек бергәләшеп. Ошо Тайыш Һәм ауылында. уҡыу мәктәпләре тамамлағас, синең бит бар хыялың артист булыу, сәхнә белән бәйле булыу, язмышны бәйләп ебәреү, шулай булдымы? Минеке шулай булды хыялым. Әтәйем менән инәйем ҡаршы булдылар. Әтәйем юҡ, һин ти музыка уҡытыусы булаһың ти бит инде. Музыка уҡытыусыһы булырға тейешһең дип, үҙенсә борой ебәрҙе минең юлды, Зиф апай, беләһегеҙме? Ә мин үҙемсә борой ебәрҙем. 9 класс ҡына бит инде беҙҙең Тайыш ауылында 9 классты уҡып бөткәс, Өфөгә 2-нсе һанлы музыка педагогия колледжына уҡырға индем. Был әтәйем мине еңде. Зиф апаңда шуны бөткән кеше бит инде заманында. Шәп, менә ошо колледждан ни хәтлем ҙур кешеләр сыҡҡан, Зиф апай, ысынлап шулай. Баянда ла. Матур коллеят ул, искитәрлек. Был әтәйемнең хыялы тормошҡа ашты, Зиф апай, менә ошо колледжда. Ошо колледжда уҡып бөткәс, мин инде юлымда үҙемсә борой бирҙем, тағын Өфө дәүләт сәнғәт институтына уҡырға индем. Шулай йырлау теләге көслө булғандыр инде. Үҙемнең юл менән әкренеп кенә китеп барам. Әкренеп кенә бөгөнгө көнгә ҡәҙәрлек, әкрен генә нурланып ҡына шунан балҡыш бара. Гөлназ, ғаилә ҡорор ваҡытлар җитә бит инде. Менә син алып ҡына киткәнсең сәнғәтне. Әйтәләр, бер юлдан булырға, бер моңнан булыр өсөн сәнғәт кешесе булса җиңелерәк. Икенче яҡлы бар тармаҡ. Ҡайбер әти-әниләр дә әйтә, яҡындар да әйтә, юҡ, син җырла, өйҙә теге бик ышанышлы кешең терәгең, өйҙә икенче төрлө һөнәр сайлағаны булса яҡшыраҡ диләр. Синең нисегерәк килеп сыҡты? Син зур мөхәббәт белән кейәүгә сыҡтыңмы? Нишләдең? Ҙур мөхәббәт, ул беренсе мөхәббәт була бит инде һәр береһенең. Ул минең уҡыған йылдарда, студент йылдарында беренсе мөхәббәтем булды. Аны хәсерләп ҡалһын, ул үҙе белә лә, мин үҙем беләм. Хәзер онда да барабыҙ әле. Шунан һуң бала саҡ мөхәббәте була бит инде, ул бер-береңә. Ул мәктәптән булдымы? Ул егеттә беренсе мөхәббәт мәктәптән килде? Әллә сәнғәт юлында уҡығанда? Мәктәптә булғандыр, ул сәнғәт институтында уҡығанда. Хәзер Тайыш егетләре ултыралар инде. Мин дә озатҡан бар, мин дә озатҡан бар, ҡайсыбыҙны әйтә Гөлназ дип. Әммә ләкин ул егет үҙе белә инде. Кем турында сүз барған, шулай. Егеттәр былай йөрөй торғайнылар, юҡ дип әйтә алмайым. Йырлап торған ҡыҙҙар. Тик минең әтәйем директор булғас, бәлки егеттәр бик ҡурҡҡандарҙыр да. Шулай. Мин дә үҙем бик оялсан инем, Зиф апай, ныҡ оялсан, тәртипле булып үҫтек микән, или ауыл ҡыҙҙары бараһы ла шулай була микән. Аҙаҡ ҡына бит инде ул кеше асылып китә, матур итеп. Синең күпме ваҡыт аралығына ҡәҙәр менә беренсе мөхәббәт хисләре озата барды. Үҙе генә егет, теге егет озата барды түгел. Туҡталырға исәбе юҡ иде дә, барыбер бу матурлыҡта ҡалдырып китәсе килмәй бит әле. Озаҡ ҡына дуҫлашып йөрҙөгөҙмө беренсе мөхәббәт белән? Ул беренсе мөхәббәт уҡыған йылдарда булды бит инде әйбет. Ул минең күңелемдә һәр саҡ матур хәтирәләр менән тороп ҡалды. Ул шул тиклем яҡшы кеше, исемен әйтеп тормайым. Аның бик матур ғаиләһе бар, бик матур итеп йәшәп яталар. Минең үҙемнең ғаиләм, уларҙың үҙҙәренең ғаиләһе әйбет. Ул күңелдә матур, саф хәтирәләр ҡалдыра, Зиф апай. Ул менә шулай булырға тейеш булған. Беләһегеҙме? Мин бәхетлемен. Әле лә үҙемде бәхетле хатын, бәхетле әсәй тип әйтә алам. Һәм инде бу танышу ғаиләгә алып килгәне икенче төрлө хисләр һәм азыраҡ ҡына теге, нисек дип әйтим, дәрәжәлерәк уйлар килә башлағасмы, әллә инде берәр төрлө ниндәйҙер этәргеш булған ваҡыт аралығы белән бәйле булдымы? Мин бик һайландым, оҙаҡ йөрөнөм, Зиф апай.
Ничә яшь иде тормышка чыкканда? 29 яшь булдым икән. Хайланып, башта бит инде карьера, йырлайым дип, менә шундый хыяллар менән яшәнем. Сәхнәгә сыгам, йырчы булам дигән хыялдар. Минем тугандар, әтиләр, инәйләр әрләп торды, касан кияүгә сыгаһың, нишләп болай хайланаһың, һазга батаһың бит диләр бит инде. Берен дә тыңламадым, мин кеше тыңлай торган кеше түгел. Үземсә булды. Минем хайлаган тормыш иптәшем дә миннән әдрәк олорак булды инде, 13 яшькә безнең аралар предприниматель. Үзенең эшен алып бара, бик акыллы кеше. Мин уга рәхмәтлемен, мин аны яратып бардым дип әйтә алам инде. Охшатып, яратып бардым. Үзе менә караткан бит инде ул җапай. Исемендә иштәсе килә бит әле. Марс аның исеме. Үзе караткан бит инде, каратып алган. Менә син барыбер соңрак тормышка чыксаң да, син яшерәк, анардан 13 яшькә. Аның инде тәҗрибә туплана килгән еллары. Ул бит барыбер уйлаган, ул җырчы булгач җырчы буласы киләчәк. Ул сәхнәсенә барыбер омтылачак. Ничек кенә булмасын, синең авыл хуҗалыгың үзенә бер хуҗалык, аның илһамлы дөньясы, иҗат дөньясы үзенә. Аны сакка калдырмады микән? Уйланмады микән? Менә әлеге булган аралыкларыгызда азрак кына килеп, менә шушы әйберләрнең килеп өлгәшүе, еллар үткәч бит шак кына бирә ул үзенең сиземнәрен, авыртуларын. Шушы алдан күрү ул яктан булырга тиеш иде кебек, чөнки ул шундый һөнәр, җитди һөнәр иясе һәм җыр юлында кашан килеп барыбер арабызга җыр басачак дип. Менә бүгенге көндә шул хакта ничек әйтәләбез, Гөлназ? Сынап та шулай, менә безнең гаиләлә һава шалтырамай тормай бит инде, яшереп утыра алмаем. Бик авыр гына мәлдә әле яшәйм дип әйтәм инде. 2 малайды карайым. Ул безнең әдрәк секретарьга икән, бердә насар итеп һөйләгәнмәй. Марсты иптәшем дә үзе шундый кеше бит инде. Ул шул хәтлем свободолюбивый дип әйтәләрме? Ирек ярата торган кеше. Мин аны ничек бар шулай кабул иттем. Мин ризалаштым. Югалала, кайтып та керә бит инде бит, андай хәлләр дә булды. Яшереп тормайым. Барыбер белгән достар, кешеләр белә, якындар беләләр бит инде. Барыбер кайтып керә. Минең яныма кайтып керә. Минең яныма кайтып кергәс, ул мине барыбер хөрмәт итә дигән һүҙ бит. Кайбер хатындар әйтерләр, Гөлназ шуңа түҙеп яшәһеңме дип. Түҙәм, минең балаларым бар, минең 2 улым бар, ул минең 2 улымдың атаһы. Нисек бар, без аны менә ошо балаларыма ла әйтәм мин, нисек бар, шулай кабул итәбез. Кайтып кергән арада бу сорауны бирмәм мөмкин түгел. Кайту бар, китү бар яңадан. Китү ул каядыр китәме, ирекле агымда үзе теләгән кайсыдыр юлга, яки аның барасы җире бармы, кешесе бармы? Нисек әйтергә икән? Был нисек әйтәйем? Ул үҙенсә яшәй. Бәлки официаль да түгелдер аның. Официаль аралашулары, бардыр, юктыр дип әйтмәйем, апай. Ул үзе лә бик матур кеше. Гөлназ да мактап торгач, бүгенге авыр вакытларында да начар кеше, әгәр ул шулай ул яклары шулай, әлбәттә шулай кытыршы-мытыршы чакларда ират әйбәт булмый инде бер хатынга да. Аны инде нинди алфавитта хәреф бар, шуның белән тезеп мин карыйм, сиңа сокланып утырам, син бары сүз тидерәсең килми. Ләкин нәрдә барыбер арада җылылык шулай басмаган әле урталыкка, артабан күрдек инде, авыртуларында сиздек инде. Сызландырдым инде Гөлназны да дип, балаларыгыз да бик күркәм үсеп килгән. Ләкин менә бу ябышмый, һаман да ябышмый дигән әйбер нидән синеңчә тора ул? Ни моңа менә комачаулый? Бу халәткә. Был бит инде мин сәнгать кешеһе буларак, ул йырчыларга, менә музыкантларга аның икенче төрле карашы. Гастрольләргә сыгып китеп, Иләс-миләс кенә кешеләр җилле генә уйлый дип уйлыйм. Җилле дип уйлыйм икән инде. Бөтә артистларда бер түгел бит инде, бит барыһы ла бер калыпка һалай алмыйм мин. Хатындар да төрле була. Мин аны да аңлайм. Хатындар матур иргә барыбер карайдар бит инде, күз аталар. Ул үземнең иптәшемне дә аңлайм. Нишәп улай шулай итеп йөргәнен әле. Кабул итәм тинем бит инде, бар яклап та. Сәнгать кешеһенә әдрәк кенә икенче төрле караш минең йөрәгемдә әсендерә. Мине аңламай бит инде, менә нисә елдар буе мин сәхнәгә сыкманым, йырламаным, гаилә дип, балалар дип, үземде балаларга, шу тормыш иптәшемә, гаиләмә багышланым.
һәм бәлки дөрес тә эшләмәгәнмендер дип уйлайм. Икеһен дә һез әйтмешләй параллель алып барырга кирәк булгандыр. Бына ошо калгандарды хәзер матур итеп, торып калгандарды яңартып, яңаса ошо йырдан айрылмай яшәргә килә, дип апай. Менә иң матур сүзне әле азаксында әйттең. Сез бит сынап карадыгыз бер-берегезне, китешеп алып, кайтышып алып, ләкин нәтиҗәсе юк. Нәтиҗәсе юк. Ул бит әйтмим мин чәчәк күтәреп кайтсын да әйдә Гөлназ яңадан бергә булыр. Ул күңеленә җыр күтәреп кайтырга тиеш синең янга. Ул синнән актарып ала алмый бу әйберне. Ул алып ыргыта алмый синең җаныңа кергән әйберне. Ул менә бәлки кемнәрдер аны белгәннәр ишетер. Мин дә бик зур хөрмәт белән ихтирам итеп гаиләңә әйтәм, булмый. Әгәр уйлый икән әйтәләр бит, бала өчен яшәдек, булмый ул. Бала өчен балалар үсәләр, алар китәләр үз юллары белән. Бала өчен генә яшәдем дигән, әлбәттә күтәрелеп, халыкларыбыз арасыннан күтәрелеп алына. Әйе, багышлый, бала өчен багышлап, язмышлар китек булса да бала өчен яшәдек инде без. Яшәдек инде шу. Ләкин аның яшәдек инде үтте инде гомернең иш ноктасы бар артында. Сезнең аралар теге үздем дигәндә эзелеп бетмәгән арада җыр җиңәр дип. Әйтәсем дә килә Марска. Җиңсен иде җыр. Чөнки хәзер инде Гөлназ әллә ничек көнләшсә дә ул җырыңнан көнләшә ул сине. Сине үзеңне кешеләрдән көнләшмәсә дә. Ул җырга өстенлек биргәч син, ул уйлый җырны ул миннән дә ныграк ярата дип. Аңлыйсыңмы Гөлназ? Менә шуны әйтәсем килә. Шуңа минем теләгем бик үзә торган җиргә кермичә генә әйтәсем килә. Ахырларда бәлки яңа тапшыруларда күрәсе килер. Чынлап та җыр җиңде Зиф апай. Мин иптәшем белән бергә һәм без кулга-кул балалар белән айрым түгел, барыбыз да бер гаиләдә дип ишетәсем килә һәм ишетермен дип уйлыйм. Син бер генә җавапны биреп кал, син моны көтәсеңме, ышанасыңмы шулай буласын? Әллә инде синең күңелең иләс-миләсләнеп, бәлки минем язмышым башкададыр дип уянган көннәрең юкмы? Уйланган көндәр күп, төндәр күп, Зиф апай, әйбәт, төрле уйлар башта. Тик мин уйлайм, менә хатын-кыз буларак, гаиләне тотканда, таратканда хатын-кыз. Шулай бит инде. Бик дөрес. Мин гаиләмде һуңга тиклем хакларга тырышасакмын. Барыһы яхшы булыр дип уйлайм. Ул да үзенең күңелендә Әзрәк Марсы да йөрәген әрнетеп куйыйк әле. Ул килеп китеп йөргән араларда бәлки менә шап итеп кала да Гөлназга зур сөю килә. Нишләрсең шул вакытта? Мин андый мәхәббәткә ышанмыйм. Безнең уже яшьтә Зиф апай. Әйе, сугыш беткәнгә дә байтак еллар үтте диләр я биләр синең кебекләр дип инде әле синең ышана торган вакыт. Инде мин алай итеп яратырмын дип уйламайм. Яшь сактар үтеп бара бит инде, бит урта елдар, уртаса елдар. Булган айдың нуры зәңгәр күктә, сихырлаган бөтә илһамды. Ул да бына әллә кидә инде, бөгөн минең яңгы булганды. Ашыкма әле вакыт, һин ашыкма, асылмаган бәхет капкаһы. Икебезне ике якка куйган, төзәлмәгән йөрәк яраһы. Ашыкма әле вакыт, һин ашыкма, асылмаган бәхет капкаһы. Икебезне ике якка куйган, төзәлмәгән йөрәк яраһы. Җырларыңда бүгенге көндә ничек? Менә син тырышып концертларга әзерләнеп йөрсең. Әйдә хәзер шул турыда. Бына шул хәтлем илһам килде микән инде, бит мин балалар менән эшләнәм әлеге вакытта. Менә Эшең турында да әйтеп үтик. Эш турында әйтеп үтәм. Үземнең вокаль студиям бар, Анилар исемле вокаль студия. Йыр түңәрәгенә балалар йөриләр. Ул безнең Мустай Карим исемендәге 158-нче Башкорт гимназиясында төпләнгән бит. Һәм шунда балалар безгә миңа вокалга йөриләр. Бик күп балалар йөри, Аллага шөкер, матур итеп йырлайҙар. Зиф апай беләгәнме, шул тиклем күҙҙәре янып киләләр. Әйбәт, шул балалардан миңа илһамланып, балалар өсөн дә йыр яза башланым. Үҙем электә яза идем. Әйтергә кирәк, җырда язасың бит әле син. Балалар өсөн дә алай бирһә, бәлки матур итеп сығарырбыз да, китаптар дип тә уйлайым, нотага һалып. Һәм үҙем дә йырҙар яза инем, бер аҙ туҡталып ҡалғас,
ир кайгыһы булмады бит инде, гаилә кайгыһы, ир кайгыһы миндә булды. Әле менә һуңгы елларда нишләптер яңынан Айзилә Муртаева дигән бер кызыкай бар, безнең матур итеп шигырьләр яза инде. Ул кызыкай шәп итеп яза, тоже шигырьләрен ебәрә, Гөлназ Кара әле дип бит. Шул тиклем матур дип 15 минут, 20 минут эчендә ер язылыла куя, үднән үзе килеп сыга бит инде. Яра ядып карайым әле язылгас. Булай халык ни әйтер? Халык нисек алыр ул йырларда. Шулай итеп йырлар туплап, матур итеп зур концерт эшләргә, 3нче концертымда эшләргә йөреп яткан мәл. Әйтеп үтик шул вакытта. Әйдәләр, кайда була диярләр? Барасы иде диярләр. Өфе калаһында Башкорт дәүләт концерт залында Лаберха 2 октябрь 19:00 сәгатьтә Ашыкма вакыт дигән концертыма рәхим итегез, килегез, көтәбез, күрегез. Ул концертта инде артистлар да буласак. Безнең ошонда бүтә минең яңа йырдар, Зияпай һеҙҙең йырҙарығыҙҙа яңғыраясаҡ, бит мин һеҙҙең йырҙарығыҙҙа бик яратып башҡарам, һәм инде үҙемдең йырҙарҙа яңғыраясаҡ, минең бәләкәс кенә балаларым да йырлаясаҡ ошо концертымда, Алла бирһә. Үзеңнең балаларыңа ҡайтып ҡына сорау бирәм, бармы сәнғәттә ниндидер омтолош, тартылыш һәм аларда сәләт күренәме, җырлыйлармы? Минең 2 улым бар бит инде, бит Аскар менән Искәндәр, олар йырҙы тыңлап үҫкән балалар. Бик матур итеп кенә, дөрөҫ кенә итеп йырлайҙар. Өйдә ишетеп ҡалам, бит наушнигын кейеп, Аскар ҙур малай бит инде, 13 йәшлек, мыңғырлап ултыра. Бик матур итеп тондарын дөрөҫ кенә итеп алалар бит инде, бит. Тик мин аларҙы йырсы булһындар, сәнғәт юлынан китһендәр дип уйламайым, китмәҫтәрҙәр дип уйлайым. Искәндәр беҙҙең бейеп тә алды, йырға ла йөрөй, менә әле минең ансамблгә йөрөй, малайҙар ансамблена. Олар спорт менән шөғөлләнә, дип апай. Тэквондоға йөрөйҙәр, Аскарҙың бик матур результаттары бар. Бәләкәйле ошо тэквондоға йөрөй, һәм инде йөҙөү буйынса ла бик матур итеп йөҙәләр икеһе лә. Мин уларҙы иртән алып сығып китәм, дип апай, мәктәпкә сәғәт 7-лә. Минең әтейемдәр, инәйемдәр аптырайҙар. Рөлдә йөрөйсең инде? Рөлдә йөрөйөм, рөлдә йөрөмәгән хатын-ҡыҙ юҡтыр инде ул хәҙер. Иртән сәғәт 7-лә сығып китәбеҙ, киске 10-ға ҡайтып керәбеҙ. Төрлө кружоктарҙа йөрөтөп, ул йөҙөү, ул бассейн, ул нимәкәй, ул английский, бар нәмәне бирәһе килә ул балаларға. Кемдер теләктәшлек ҡылмаған, сиңә начарлыҡ теләгән кеше бар икән, ул шул хейтерлар, алар инде булырға да кирәктер хәзерге интернет социаль челтәрләрдә. Ләкин кемнәрҙер сиңа ҡаршылыҡ күрсәтә икән, юлларыңда, сәнғәт юлындамы, кемнәрҙер сиңа начарлыҡлар, бик үк яҡшылыҡ уйлап бөтмәгәннәр бар икән, философлар әйтәләр, аларга боролоп, өрөп, алар белән аларга аңлатма эше алып барган вакытта син зур максатларыңа китеп барган юлдан вакытыңны туктатасың, диләр. Шуңа күрә менә синдә бармы андый кешеләр? Синең күңелеңне нәрсәләр боршый, нәрсәләр куркыта, ни дип кага синең күңелең бүгенге көнне? Ул Азия-апай андай кешеләр бар инде, ул бөтәһенә лә ярап булмай бит инде, бит. Мин бик асык кеше, бер нимәне ул әйтеп яшереп, арттан теге үсләшеп йөрергә яратмайым үҙемдә, бит. Андай кешеләрҙе лә яратмайым. Минең янымда бик матур кешеләр, алсаҡ үҙем һымаҡ яҡын кешеләр йөрөйҙәр. Аллаға шөкөр, мин аның менән дә бәхетлемен, бит. Юлыма шул хәтле матур кешеләрҙе сығарып ҡуя, үҙенән үҙе килеп сыға, апай, мин үҙем аптырайым. Насар кешеләр алар үҙенән үҙе менә шулай китеп ҡалып баралар. Мин туғандарым менән шул хәтлем яҡшы мөнәсәбәт, Аллаға шөкөр, уңдым дип әйтәм. Хәтта синең белән ҡаршылыҡлар килеп бәрелешкән ваҡытта син туҡталып, аңлатма алып барып торасыңмы, әллә китәсеңме, яраҡлашасыңмы холҡоң буйынса нисексең? Шәп итеп кенә берҙе әйтәм дә, боролам да, бөтөн ул кешегә боролоп та ҡарамайым. Бәхет төшөнчәсен һәр кем үҙенсә аңлата. Син әле сөйләгәндәрендә бәхет төшөнчәсен аңлата килдең. Ләкин әлеге дә баяғы бөйөкләр әйтмешләй, гел беренсе булу бәхет түгел, гел бәхетле булу, ҡайҙа да, ниндәй ғәмәл эшләсәң дә, кем белән булсаң да, шат булу, бәхетле булу, бәхет диләр. Килешәсеңме һәм ничек уйлайсың бу хаҡта? Килешәм, кешенең күңеле матур булһа, үҙе яҡшы булһа, уйҙары яҡшы булһа, ул бәхетле бит инде, апай, шулаймы? Һау булһаң, балаларың иҫән булһа, туғандарың, яҡындарың иҫән һау булһалар, яҡшы мөнәсәбәт булһа, һәр береһе менән иргәңдә йөрөгән, бергә эшләгән кешеләр яҡшы булһалар, бына ошо бәхет.
Бумерангка ышанасыңмы? Тоемлыйсыңмы син аны? Бумерангка ышанам. Ул бит ул кешегә насарлык эшләгән кешегә барыбер кире кайта. Җавап. Һәм бумеранг дип мин кешегә дөрес кенә туры гына әйтәм дә арттан итеп йөрмәйм насарлап. Ләкин шул соңдан әйләнеп кайткан үзең күргәнең бар, үзең дә тойганың бар. Күргәнем бар, тойганым бар, шулай була. Һәм үкенүләр бар үзең эшләгән хаталарда, нидер ваклары була, бәлки олоракларда хаталар. Үзеңә үзең үкенечле җирләрең бармы күңелеңдә яшиме шундый? Менә бу җирдә алай әйтмәскә иде Гөлназ дигәннәр. Әйтә алабызмы? Мин бит инде җавап тоже кеше. Ялгышулар да була бит инде бит. Кайһы вакытта дөрес эшләмәгән эштәр дә була. Оҙаҡ ҡына аңлайһың, бына Гөлназ, һин менә шулай итеп эшләмәһәң, дөрөҫ булыр ине дип бит. Үкенеүҙәр бар. Алар минең бөтәһен дә ярып ҡалмайым бит инде, үкенеүҙәрһеҙ тормош булмайҙыр инде. Мин шуға күнегеп шулай итеп барам әлеге ваҡытта. Нәрсә эшен менә ҡарыйм, синдә шундай төп бағана бар эштә, халәтеңдә бар. Үзеңне укытучы баласы икәнеңдә сизелә. Ул сизелә барыбер. Тәрбия икенчерәк икәне дә сизелә. Шуннан бик кыйынлыклар алдында бик каушап калган Гөлназга бәлки мин белмәгән якларында йомшак җирләрең бардыр, шуңа сизелә. Ләкин нинди генә көчле хатын-кыз булмасын, кайбер бу тапшыруга килгәндә дә шундый көчле булып сөйләгән сәнгать әһелләребез бар. Ләкин шул бик көчле булган кешенең дә иңенә кемнедер кулларын салдырып бар да яхшы булачак дигән кешене көтә, кулларны көтә, шул йомшак җирен көтә. Бармы Гөлназның йомшак җире? Кайсы җирләрендә ул йомшара? Минең йомшак ерем, ул минең гаиләм. Җапай, менә ошо йомшак ерем барыһы ла һәйбәт булыр дип мин үземә шундай ебәрәм. Яхшы буласак, ышанам. Мин бит инде теге көсле хатын ысынлап та эстән уйлайһың бит инде, ни хәтлем кайһы бер кеше түзмәсен дип уйлайм бындайга. Язмышым бик теге яйлы, майлы гына барманы, җапай төрле вакыттар булды. Түзеп бирешмәй яшәргә дигән бер үтемә юл куйдым да. Ни күтәрә сине? Ни күтәрә баш иелгәндә? Менә түзәсең дә бер заманны килеп бүгә үзеннән үзе бүгә. Шул вакытта күтәргән идер көч каяндыр алырга кирәк үзеңне. Минең якындар һине бер казанда бүгеп булмай бит диләр. Мин үҙем әлбиттә өйдә балалар икенсе бүлмәлә бит инде бит. Бүлмәмә бикләнәм дә, кешеләрдән бикләнәм. Үҙем нык авыр булган вакыттарда менә һеҙгә әйтәм. Ятып алам, илап та алам. Иламаган көндәремдә юк дип әйтә алмайым. Шунда мин йырдар менә нисек әйтәм икән, наушник киям дә, йырлайым, йырдар тыңлайым. Миңа шул тиклем рәхәт булып кала җапай беләгем. Тотам да үҙемнең йырдарымды тыңлай башлайым, йырдар яза башлайым. Минең өйдә хәзер бөтә ердә кагылдар эленгән. Ул холодильникта булһынмы, ул менә кухняла йырдарның күҙҙәрен ятлап, шулай үҙем ҡулға алып тормош бара, алға барабыҙ, шулай итеп йәшәйем. Бүгенге сәхнә бик шомландыра. Шоу проектлар бирделәр бит инде. Әйтәләр, кемдер шигырь сөйли, кемдер кием күрсәтә, кемдер җыр күрсәтә, кемдер җырын күрсәтергә дә юл яралмый интегә. Син байтак кына вакыт арада чыкмый торганнан соң сәхнәне күрдең, әле менә концертлар әзерләргә дә барай бер дә үзгәргән икән дигән сөйләшүләр бездә булды. Шулай бит. Ни синең күңелеңә хуш бүгенге яшьлек сәхнәсеннән, бүгенге сәхнәдән, ниләр буршый сәхнәдәге бүгенге, һәм үзеңне син бүгенге сәхнәдә нинди итеп күрәсең? Мә ысынлап та оҙаҡ йылдар эшләмәгәс, сәхнәлә бик ауыр. Әлеге ваҡытта концертҡа әҙерләнеүҙә ауыр ғына бара бит инде бит. Нисектер беҙҙең эстрада икенсе төрләнгән, җапай кешеләр икенсе төрлө бит инде хәҙер менә оҙаҡ йылдар теге бергә эшләмәгән кешеләр үҙгәргән. Һәм шулай да халыҡ бит инде улаймы? Халыҡ үҙе һайлап ала йырсыларҙы. Ул булһын бына халыҡҡа еңелерәк йырҙар оҡшаймы икән, ул хәҙер мин аңлата алмайым бит. Халыҡ үҙе һайлап ала. Но моң тигән әйбер тороп ҡала шикелле. Барыбер кеше һайлап ала моңло йырсыларҙы. Шулай бит җапай. Моңло йырсыларҙы. Был бит инде тиҙ генә сәхнәгә сығып
бер-ике йыр йырлаган йырсылар, олар үзләреннән үзләре югалалар. Ләкин мин һәрбер йырсыга хөрмәт менән карайым. Ул яше булганмы, ул олыһы булганмы, бит нинди генә булса ла, ул бит нимә менәндер шөгыльләнә, апай. Йырлап йөрү насармы ни? Йырлаган да әйдә, нинди генә йыр булһын, һикертә торган, елата торган, моңландыра торган, һәрберһен дә кабул итә белергә кирәк дип уйлайм инде әлеге заманда. Мин дә тыңлайм, мин дә һикертә торган йырларны мин дә яратам, бит наушник киеп әйттем, бит һикертеп бейеп йырлап та алам кухня тирәһендә. Кабул итәм. Халык үзе һайлап ала йырсыларда. Охшамай икән, ул охшамай. Бармай икән, ул йыр бармай. Менә йырлар языла, йырды тоже халык һайлап кына ала бит инде сәбәй. Шулай? Мин шундый хөрмәт менән карайм барһына ла. Сәхнәгә киләчәктә үзеңне ничек күрәсең һәм ничек күрәсең килә? Үз юлым менән барам. Үземнең йырларымды йырлайм, һезнең йырларыгызды йырлайм. Матур йырларны һайлап, үземнең юлым менән гына барсак. Нинди тәмлешкәләр белән сыйлый әни буларак Гөлназ бәбиләрен? Өс почмакты яратабыз. Зиһапай шул тиклем малайлар ашарга ярата, камыр ризыктарына бит бәлештәрде яратабыз. Кайларда ял итә Гөлназ? Без ел һайын диңгезгә барырга тырышам һәм инде үземнең мәсьәлә яктарына юлдар асылу менән, кар иреү менән шул яктарды караулап кына торабыз. Киләчәктә хыялларның тормышка ашулары нидән гыйбарәт дигәндә, теләкләрең хыялларыңнан да көчлерәк булырга тиеш диләр. Шулай бит, һәм шул теләкләр куркынуны, куркынычларны басарлык теләкләр хыялларыңны тормышка ашырырга мөмкин икәне исбат ителә килә белгечләр тарафыннан. Бар максатлар, хыяллар белән алга табан барган Гөлназның киләчәккә нинди өметләре бар икән, һәм тамашачыларына, бүген җырларын көткәннәргә нинди әйтер сүзләре бар икән, кызганыч ки, ләкин вакыт аралыгы шикле, безнең җил тизлегендә үтеп киләбез, сиңа шундый сорау бирәм. Бездән аерылмаһындар, безнең дусларыбыз, якындарыбыз, йыр моңдан аерылмай яшәйек, матур яшәйек, тату булайык, бер-беребезгә ихтирамлы, игътибарлы булайык. Менә әлеге вакытта шундый вакыт дип әйтәм икән, бер-беребез без үзебезгә ничектер аралашмайбыз дип әйтәм икән, аралашу бетеп барган һымак. Игътибарлы, ихтирамлы булайык, аралашып яшәйек, бергә булайык, бердәм булайык дип әйтәм, Зиһапай. Нисек кенә авыр булмаһын, бирешмәйек, алга барайык. Бүген мин тапшыруга килеп кергәч тә, бергә очрашкан минутларда сине күреп, шул кадәрле сөендем. Матурланыбрак киткән хәтта Гөлназ дидем, һәм безнең тапшыруында матурладың Гөлназ бүген килеп бизәдең. Тирәнтен матур фикерләрең белән дә, үзеңнең кыяфәтләрең белән дә, аралашуларың белән дә. Һәм сиңа әйтәсем килә, әле сөйләшкән аралыктагы тагын дәлилләп куеп фикерләребезне, икәү сөйләшкәннәрдән, әйе безнең язмышка да бит кемнәрдер безнең көннәребезне матурларга килә. Син безне матурларга, тапшыруыбызны матурларга килгән кебек. Ә киресенчә дә булырга мөмкин. Кемнәрдер безнең тормышыбыздан китүләре белән язмышыбызны матурларга мөмкиннәр. Менә аңлашып тора. Безнең сөйләшүләрдән шулар аңлашып тора. Шуңа күрә әлгә кадәрле булган тормышыңда килүләрдән матурланулар күбрәк булсын синең. Ә бәлки китүләрдән дә матурланулар көтсен сине. Бу урталыкта калдырам үзеңнең уйларың белән, чөнки син бар сәнгати күңелләр кайда менә шул үзеп кирип күңелдә урын алып калып була. Ә синең күңелеңдә үзеңнең ныклы, үзеңнең уйларыңның баганасы бар, бая әйткәнемчә. Дәлилләп куясы килә. Ә шулай да күңелеңдә бар агып барган моң елгаңның ташлары да тоемладым, сизәм. Шул ташларны алып ташлаганда нишли елга агыма ургып китә, шәбәеп китә. Ике малай үстергән, дөньялыкта нур бөркеп торган, яшьлегеннән илһамлы булган, җырлары белән тамашачыларыбызны сөендергән Гөлназга уңышлы чыгышлар, яңа балкышлар, матурлардан матур җырлар биргән яшәү көннәре көтеп калам. Һәм инде әйтеп үтәсе килә, һәрбер кичтә караңгы була алмый, һәрбер таңда язмышта кояшлы түгел. Язмышыңның кичендә дә, таңында да күңелеңдә кояш булсын дип әйтәсе килә. Булсын җырлы иртәләрең һәм яныңда якыннарың, туганнарың,
һәм сөйгән ярың сине иркәләрең. Шундый аралашу булды, хөрмәтле тамаша кылучыларыбыз. Алдагы күрешүләргә кадәрле булай дип әйтер идем. Кичәгебез дә булды, иртәгебез дә булыр. Бүгенгебез узып барган көнебезнең сәгать минутлары ничек телибез, ничек яшисебез килә, шулай узсын дигән теләктә калам. Бүгенге героема да һәм сезгә дә. Күрешкәнгә кадәр. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Апшерон». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.